Well, this is a mighty match. It's a great match for us to get at this stage. A lot of counties would love to be in Croke Park at this time of the year in preparation for a championship match. We want to keep that run going. Tyrone have set the target. They have played 12, won 12. We're unbeaten in the league and we're chasing them, and hopefully we'll be chasing them later on and maybe even beating them a wee bit in the Ulster Championship. You mentioned the Ulster Championship there. How far off your team for the championship do you think today's 15 is? Probably not very, very far off it. We don't have a massive panel as such. Everybody, there's one, maybe James Sherry would be looking at today's game and saying, "I'd love to be fit to be playing." There's our panel of 33 at the minute. Any one of them would like to think that they're fit for a championship place, and that can only be good for our training because it pushes the players on. The competition for places is excellent, and it needs to be, because if the intensity of training isn't top notch, it won't be replicated out when you go to play games. At the minute, we're training hard and we're playing hard in our games, and that's where we want to be. Peter Canavan gonna It's a fantastic boost for Wicklow to get up to Division 3. It's great to get that step up. It's where we want to be as a county, and to improve ourselves, I think you have to be playing against a better team every week, and certainly playing in Division 3 will give us that a little bit higher standard of opposition, and that should improve football throughout Wicklow. To Nicky Mernagh, and it's over the bar. Harry's very thorough in everything he does. He set that as an ambition for the team and for himself, would be to win promotion this year. It's fantastic that we've managed to do that, and I guess the icing on the cake that we're now going up to Croke Park to play in a Division 4 final against Fermanagh, and we're really looking forward to that. Nothing's like a good run of form, and we've been on a good run of form here to now. It's not every day that Wicklow or Fermanagh get into Croke Park to play for a little bit of silverware. The stand is there, or the hill or whatever, so for some people that can put them off, but I think it kind of gives you a nice little line to aim for when you're lining up your free or your shot for the post. So hopefully that'll go our way at the weekend. It's as good a game as any county could hope to have in preparation for the championship, so that should definitely stand us in good stead ahead of the Meath game. By all means, we won't be taking Meath lightly. They've had their troubles, but I'd imagine a wounded animal like Meath coming out there with a bit of It's a big day out. Every footballer wants to play in Croke Park, but I'm sure that Fermanagh are the same. They'll have lads that haven't been down here before as well. So I think it'll be a very tight game. A good game now, because it was a good game over in Fermanagh when we went over to Brewster Park there earlier in the league. I think it was the third game in the league for us, and they beat us with 2 points on the day, but it was a very tight game, and I can't see much difference today now. How hard was it coming in replacing Mick O'Dwyer? Yeah, it was a challenge, all right, but the majority of the players were there. We just brought in another few lads there to strengthen up the panel, we felt. But Micko left it in good old shape. He brought the county to a couple of good runs there in the qualifiers. Had a good result last year, went up to Armagh. So the base of the team is there, so we took it on board, and it worked out for us. We had a poor start to the league campaign, but we came good near the end, and we've got here today. So this is a bonus now for us. Well, Bert van Storm. Shane McCabe. Agus déanta go deas ag McCabe. Lachlan fós ina theannta. Seo chugainn anois Seamus Quigley. Agus pas gleoite ó Quigley i dtreo Barry Mulrone. Agus bhfuil sí sin ag casadh isteach. Féachann na maoir cúil ar a chéile agus dhein mar se Barry Mulrone ag teacht ón líne leath-taca cruinn díreach in airde san chéad scór mar se do Fermanagh. Tímid arís. Spuite go díl ar fad aige Quigley, Pas gleoite agus ansan gan stró ar bith, Ilin géar a dhóthain d'fhear leis an Caint sin an dóigh a bhfuil siad inné cineál cosaint a dhéanamh in éadan Quigley, tá siad ag seasamh os comhair Quigley, cúpla méadar os a gcomhair ag iarraidh gan ligean na liathróid sin teacht isteach. Címid anseo anois agus déanta go maith aige Quigley ansan. Agus chonaiceamar bhí súnc beag bídeach ó Quigley ar McLaughlin a thugann spás dó agus bhí sa féachaint ar Laochra Gael a rinne seachtaine Seamus Darby chosúlacht ar an scéal go raibh an rud céanna ansan. Jeffrey McGonigal go fiú an tóin sin caite isteach ansin chuig an cosantóir agus Apple. Leis an Nesóg agus deas ar fad uaidh siúd agus thar an trasnán mar se ó Quigley an chéad. Na ciceanna saora a thugann siad do Quigley. Cad é do bharúil féin, a Chonaill, ar an tslí a n-imríonn Fear Manach na himreoirí ar fad a chur siar, seilbh á choimeád acu ar an gcaid? Bíonn roinnt daoine ag tabhairt amach fén sistéam san. Ach má tá tú ag iarraidh rudaí a bhaint, má tá tú ag iarraidh dul agus. Deis anso do Chill Mhantáin, leithscéal, a Chonaill, an bhfuil deis againn? Tá agus cad é mar chríochnú ansan ó Seánie Furlong. Bhíomar ag caint fé siúd roimis an chluiche agus an dainséar a bheadh ann agus an choimhlint idir é féin agus Brian Cox, an chéad iarracht é siúd agus urchar. Fíormhaith. Bhí muid ag caint fá Quigley níos luaithe, an dóigh a raibh sé ábalta liathróid a bhaint san aer ach amharc air sin, Seánie Furlong, liathróid ard thar a ghualainn go raibh sé ábalta an liathróid a bhaint ar dtús agus bealach amháin, bealach eile. Ar sin, liathróid caite isteach go hard arís, rud a rinne siad le linn na sraithe agus a thug seans do Furlong an liathróid a bhaint, rud a rinne sé. Agus é féin tar éis é féin a phiocadh in airde. Compordach ar an dtaobh san gan amhras agus gan stró ar bith agus lena cheart a thabhairt dó, in ainneoin is gurb é an taobh ceart é do leaid leis an gciotóg, uillinn géar a dhóthain é ab ea. Go mbeadh sé seo fuirist a dhóthain agus tá, mar sea, an dara pointe do Quigley inniu. Bhain Gallagher á thiomáint san amach. Agus arís dianchoimhlint i lár an ghoirt is cé a thiocfaidh amach leis seo? Seo chugainn anois Darragh O'Sullivan leis an gciotóg á thiomáint isteach, cruinn díreach agus buaite go diail ar fad aige, cé eile ach aige Furlong agus 1, 3 aimsithe ag Seánie Furlong ó thús an chluiche. Fíormhaith an iarraidh sin. Darragh O'Sullivan ábalta an liathróid a chur isteach ag Seánie Furlong agus an t-aon cineál tactic amháin atá acu ag Cill Mhantáin go dtí seo ná an liathróid a chaitheamh isteach i dtreo Furlong agus cad tuige a mbeifeá ag iarraidh a dhath ar bith eile a dhéanamh nuair atá sé. Ansin tugtha siar aige i dtreo Darragh O'Sullivan agus leis an gciotóg. Tá sí seo gearrtha agus beidh Furlong fúithi, níl aon dabht fé sin. Buaite aige os comhair a fhear, shleamhnaigh sé ach tá an seans fós ann do Glynn. Agus neafaiseach ar fad ansan ó Leighton Glynn. Chruthaigh sé an spás dó féin agus ansan leis an gciotóg, gleoite ar fad. Yeah, agus ní amháin sin, a Mharcas, ach bhí Leighton Glynn ar an taobh eile den pháirc bomaite ó shin ag iarraidh a bhealach a dhéanamh isteach i dtreo na cúil agus léiríonn sé an cineál aclaíochta atá aigesan agus tá fhios againn fá Leighton Glynn ach bhí sé ar an taobh eile den pháirc leis an seans. Hannon an uair seo. Buaite aige. Pas gleoite aige ó Hannon go Hayden. Hayden istigh ar bháide! Í sin sábháilte, tá sé fós ann! Agus ab é sin Ciarán Hyland ón líne lán taca. Níl aon dabht ar uimhir 2 ar a dhrom aige agus dorn den liathróid isteach sa líon. Bhí sin go hiontach, amach is amach ag Ciarán Hyland gur lean sé leis an ghluaiseacht agus leis an ruathar sin agus fiú nuair a bhí an iarracht sábháilte ag Ronan Gallagher go raibh seisean ann, go raibh Hyland ann leis an seans a chríochnú lena lámha agus Brian Cox ag iarraidh é a ruaigeadh amach as an bhealach, Ciarán Hyland agus cad é mar chúl agus cad é mar tús curtha den chéad leath seo ag Cill Mhantáin, fíormhaith ar fad. Stafford arís ag buachan na caide. Ar an gcluiche seo le cúpla neomat anuas. Dean Healy á thiomáint san isteach is buainte go deas aige McGrath a fuair pointe an lá deiridh. Bhfuil scór anseo? Tá iarracht breá againn ó Stafford agus tá sí sin tar éis fanacht istigh, an cuaille clé agus iarracht aoibhinn ar fad ó Stafford. Fíormhaith ar fad ar fad. Ní amháin go bhfuil Stafford i ndiaidh an seans sin a chríochnú as taobh na láimhe clé den pháirc agus tá sé i ndiaidh cúpla liathróid a ghreamú ard san aer, tá sé i ndiaidh liathróidí a chaitheamh isteach ag Seánie Furlong. Sin briste anois agus anois a bheidh an dainséar ar an bhfrithionsaí do Chill Mhantáin. Tá spás ann. Níl an struchtúr ag Fear Manach agus seo chugainn anois Stafford leis an gciotóg agus bhfuil sí sin ag casadh isteach leis an ndeasóg cúpla neomat ó shin leis an gciotóg anois James Stafford. Scór aoibhinn ar fad. Ah, aoibhinn agus ar dóigh an tionchar atá aigesan, an dóigh a bhfuil sé ag imirt anseo sa chéad leath. Amharcann sé suas, faigheann sé an liathróid ar ais anseo as Dean Healy agus leis an gciotóg bhí sé ábalta sin a stiúradh as 30 méadar thar an dtrasnán. Go bhí aige. Romham arís. Agus trasna an ghort uaidh siúd, Ryan Jones. Ryan McCluskey mar sea. Seo chugainn anois spás os comhair Maguire agus é ag dul ar an ionsaí. Taca ag Cill Mhantáin ag cúlú siar. Agus bhfuil sé sásta an pointe a ghlacadh? Tá, agus is dócha i gcomhthéacs an imirt atá feicthe againn le cúpla nóimeat anuas, b'in é an cinneadh ceart b'fhéidir. Yeah, but an chosaint sin an-chliste as Cill Mhantáin ag Alan Byrne agus Ciarán Hyland ansin, nár imigh siad amach as an bhalla, nár thug siad spás dó theacht fríd agus seans a bheith aige fá choinne cúil, gur sheas siad suas, gurbh éigean dó ansin an seans a. Agus 1-2 beag deas eatarthu san agus iarracht ar deireadh ó Quigley. Agus scór deas ar fad ansan ó Quigley agus cheart go n-ardódh sé sin anama an bhfoireann ar fad. Yeah, tá sin déanta go maith ag Conor Quigley, rud atá déanta aige go mion minic le linn Corn Mhic Cionnaith agus le linn an tSraith Náisiúnta. Tá seisean ábalta na seansanna sin ón líne leathchúil a chríochnú go slachtmhar, é féin agus Ryan McCluskey ag brú chun tosaigh an t-am sin agus rogha eile faighte acu chun scóranna a aimsiú. Do na leaids ag imirt ar an bpáirc ná fuil Canavan ansan agus á ghríosadh. No, tá neart ansin a bhfuil taithí acu, Enda Kilpatrick, ansin Kieran Donnelly agus tá's acu go bhfuil Canavan ann, beidh siad alright. Pas deas ansan i dtreo Donnelly. Spás os a chomhair agus ana sheans chun an cheist a chur, an dtógfadh sé an pointe nó an raghadh sé fén scór? Agus cad é mar féinmhuinín ansan ó Donnelly. An pas isteach aige, bhí sé speisialta amach is amach. Ah, Shane McCabe, sílim. Ach bhí an liathróid aige agus an pas a chuir sé isteach thar a ghualainn, níor amharc sé go fiú. Faigheann sé an liathróid agus sin pas galánta isteach ag an spás a osclaíonn suas beirt nó triúr agus b'fhéidir 20 méadar as na cúil. Eoghan Donnelly isteach ag an choirnéal. Luaigh muid é roimh an chluiche ach cad sin mar chríoch ar dóigh. Agus beag an seans in aon chor a bhí ag John Flynn. Is címid anois mar atá an liathróid fada so dul isteach ach beirt ag fanacht fé, Brian Cox agus McCluskey ach tá sí seo ag briseadh agus bhfuil de cad é mar shábháil aige Ronan Gallagher. Ah, déanta go fíormhaith ag Ronan Gallagher síos go gasta leis an sábháil sin a dhéanamh. Agus ana-sheans gur sábháil cinniúnach a bheadh ansan ach pé scéal, fanfaimid leis an imirt go fóill. Seo chugainn Corrigan. Deacair é a sheachaint leis na bróga caide glasa san air agus Corrigan ar deireadh ar bhuail sí sin na cuaillí, dhein is tharraing sí isteach agus pointe deas ansan ó Corrigan. Díreach rud a bhí de dhíth ar Fear Manach agus muid ag tarraingt ar leath ama, Tomás Corrigan ón sábháil a tharla ansin ag Ronan Gallagher go raibh Tomás Corrigan ábalta a bhealach a bhrú fríd na cosantóirí agus na greamaithe uilig ag teacht isteach agus. Tiomáinte isteach aige Stafford i dtreo éinne eile ach Furlong. In airde sna flaithis agus tá triúr ó Chill Mhantáin ag fanacht fé seo. Glynn anois leis an ndeasóg agus arís an tactic san tá sé ag oibriú do Chill Mhantáin. An uair san níor bhuaigh Furlong é ach bhris sé an liathróid agus cé eile ach Glynn bheith fé. Is suimiúil an rud é a Mharc, is rud atá ag feidhmiú go maith do Chill Mhantáin. Níl sé ag oibriú amach do Fhear Manach. Níl an liathróid ard i dtreo an líne lántosaigh ag obair mar is ceart do Fhear Manach ach amharc ar an cineál tionchar. Casadh ar ais, Keenan arís. McCabe agus bhfuil pas gleoite isteach sa spás ansan go Corrigan? Tá. Agus Corrigan ag cruthú an spás do fhéin go gleoite ar fad. Agus bhfuil an scór san cruthaithe aige do fhéin? Tá. Agus Corrigan leis na buataisí peile glasa, an dara scór as a chéile dó siúd. Yeah, agus scór iontach a bhí ann, scór foirne a bhí ann an t-am sin go raibh Fear Manach i ndiaidh pasanna a chur le chéile ach arís ag an deireadh, giota cleasaíocht iontach, giota scil iontach as Tomás Corrigan gur thiontaigh sé an cosantóir isteach is amach, amharc ansin, an preabadh den liathróid, tiontú agus ansin thar a ghualainn. Á dhéanamh ag daoine timpeall an ghoirt, ag McCluskey go háirithe. Agus címid anois Corrigan, an leaid dainséarach seo agus arís an spás san á chruthú aige agus scór i ndiaidh scóir, 3 scór as a chéile do Tomás Corrigan do Fhear Manach. Agus an-thionchar aige siúd ar an gcluiche le cúpla neomat anuas. Déanann sé an-difear a Mharcas don fhoireann do Fhear Manach go bhfuil siad ábalta bheith ag brath ar a leithéid de Tomás Corrigan a bhealach a dhéanamh mar sin agus seansanna mar sin a chríochnú. Bhí muid ag caint i bhfad barraíocht fá Séamus Quigley níos luaithe agus léiríonn sin cé chomh breá is atá Fear Manach air ach má tá. Seo chugainn iad fós. Seilbh na caide fós acu. Agus cheart go n-oibreodh sé seo amach fós do Donnelly. É ag teacht siar go dtí Keenan. Agus leis an ndeasóg. Agus sin scór aoibhinn ar fad ansan ó Daryl Keenan. Bhí brú air, bhí sé fada amach. Agus leis an ndeasóg. Aoibhinn ar fad. Is suimiúil an rud é chomh maith go bhfuil na scóranna uilig ag teacht ón taobh sin den pháirc as an taobh eile den pháirc agus go raibh Eoghan Donnelly, go raibh Shane Lyons, go raibh a leithéid de Keenan ann sa spás sin ag taobh na láimhe dheise den pháirc agus arís eile Keenan agus é b'fhéidir 30 méadar ar shiúl as na cúil ábalta an scór sin a aimsiú. Sa chluiche seo, déanta go deas acu, é sin tiomáinte isteach ag McLaughlin. Is i dtreo Hannon, buaite go deas aige siúd os comhair a fhear. Seilbh fós aige ar an gcaid leis an ndeasóg agus bhfuil sí sin ag casadh isteach. Ní rabhadar róshiúrálta istigh ansan taobh thiar des na cuaillí, ní rabhas féin ach an brat bán curtha in airde acu agus ag an bpointe seo shamhlóinn. go mbeidh leath am againn. Címid arís é chun. Yeah, feicfidh muid arís é. Tony Hannon ar ais, más rud é go dtig le Seanie Furlong é a dhéanamh thig. Agus is go maith aige Hayden cá bhfuil an bháide. Fuair sé 1-1 an uair deiridh i gcoinne an Chláir sa chluiche cinniúnach san. Bhí ar Chill Mhantáin an bua a fháil. Pé scéal, fanfaimid leis seo. Tony Hannon. Agus bhfuil Tony Hannon sásta an scór a ghlacadh? Tá. Agus tús maith mar sea leis an dara leath. Fuair sé an scór. chéad leath san. Ach ar deireadh é sin caillte ansan agus obair den scoth déanta ag O'Sullivan is dóigh liom. Líne leath tosaigh Chill Mhantáin an obair a chur isteach agus an brú a chur isteach ar Fear Manach. B'fhéidir nárbh é sin an chaid is fearr ach tá sé tar éis oibriú amach anso agus címid anois Michael McLaughlin dul chun páirce agus Finn ina theannta leis an gciotóg ó Finn agus bhfuil an scór san faighte aige? Tá. Gan dabht ar bith ansan ó Rory Finn an chéad scór dá siúd inniu is dóigh liom. Yeah, agus arís eile, bhí muid ag caint ansin fá líne leath-tosaigh Cill. Iarracht mar sea í sin ó Seánie Furlong agus gan stró ar bith. Sin tríú cic saor ó Seánie Furlong. Iontach ag teacht isteach leis na lámha ó Chill Mhantáin inniu, rud nach bhfuil feicthe le fada. Agus suimiúil dhúinn, tá 2 fear ionaid ag teacht isteach do Fear Manach agus ag féachaint orthu ansan, scór aoibhinn ar fad. É seo leis an gciotóg. Agus tá scór de dhíth go géar ar Fear Manach chun iad a fháil ag dul sa darna leath den chluiche seo. Mar sin, é sin buailte aige agus déanta go deas aige leis an gciotóg. Agus seilbh fós aige ar an gcaid agus an gcasfaidh Rory Finn isteach. Déanfaidh agus an scór san faighte aige. Is dóigh liom go mbuail sin an cuaille ach is cuma san, scór fós agus an dara scór sa dara leath do Rory Finn. Agus scór iontach, is dóiche, b'fhéidir an scór is fearr dá bhfaca muid sa darna leath. Arís eile, Seanie Furlong, theacht amach agus ábalta an liathróid a bhaint agus seilbh a choinneáil air agus an seans sin a chruthú do Rory Finn le cúilín eile a aimsiú dó féin, an darna ceann faighte aige inniu. Agus címid anois roinnt deabhadh ar Fear Manach. Cic amach tógtha acu breá tapaidh agus iad ar an ionsaí. Agus chonaiceamar cé chomh hiontach is a féidir le Fear Manach a bheith. Chonaiceamar é sin sa chéad leath. Beidh sé le Leighton Glynn ag casadh siar, isteach is amach, soir is siar. Agus seo chugainn anois John McGrath, Rory Finn, an ngeobhaidh sé an tríú scór dó siúd inniu agus déanfaidh. Agus in ainneoin go raibh an rogha aige an pas a thabhairt do Seanie Furlong agus níl Furlong róshásta in aon chor leis. Agus níor cheart dó a bheith. Bhí sé i spás, bhí sé sna mílte spás leis féin. Bhí John McGrath i ndiaidh an liathróid a thabhairt do Rory Finn. Cad tuige nár thug sé é isteach do Seanie Furlong agus bheadh an cluiche. Eoin Donnelly agus isteach ansan i dtreo McCabe. McCabe ag casadh siar agus cleasaíocht deas déanta aige siúd i dtreo Kyle arís. Agus an liathróid san á thiomáint aige agus bhfuil sí sin imeacht thairis an trasnán. Is dóigh liom go ndein sé iarracht í a thiomáint isteach i dtreo Quigley ach nach cuma, í imithe thairis an dtrasnán agus scór den scoth ar fad ansan is dóigh liom ó Daniel Kyle. Yeah, agus amuigh ansin ar an sciathán is dóigh go raibh sé ag iarraidh, mar a dúirt tú, an liathróid a chur isteach i dtreo Quigley ach chuaigh sé thar an trasnán. Fágann sé sé chinn de phointí eadar na foirne anseo, 5 bhomaite. Na leath tosaigh de Chill Mhantáin an brú a chuir siadsan isteach iadsan a bhain an cluiche agus an darna leath anseo do Chill Mhantáin. É seo buaite mar sea aige agus déanta go diail ar fad aige Furlong ansan. Agus é sin ag casadh isteach i dtreo Seanie Furlong ab é a bhí ann ar deireadh, ní hea Tony. Agus cad é mar scór ansan ó Hannon. A Chonaill, agus sinn ag teacht i dtreo deireadh an chluiche, mar sea, cad iad na himreoirí ón dá fhoireann, b'fhéidir, a chuaigh i bhfeidhm ort inniu? Bhuel, caithfidh muid tús a chur sa. 4, uimhir 14 do Chill Mhantáin ó Naomh Téagáin, an club san, agus beidh siad san breá bródúil as ucht a chuid iarrachtaí inniu agus gach aon rud atá bainte amach acu. Pé scéal é, Cill Mhantáin fós ar an ionsaí, fós breosla acu, Finn, agus anois a thugann sé an pas! Agus, bhuel, beidh cinnte focal nó dhó ag an mbeirt leaid san lena chéile, ag Furlong agus Finn. 10 neomat ó shin bhí an chuma chéanna ar an scéal agus thóg sé a scór féin. An uair san thug sé. Coinneáilt ar Séamus Quigley agus is dóigh nuair nach raibh an phointe scórála sin ag Fear Manach gur thit an tóin as dúshláin s'acu inniu.